Díomh chuna sáisibh inniu ba méid leir faoi san ahand talún, so chuna sa bhain tú an seans le bailile lia. An taithí atá gom le san ahand talún ná taithí an dearfach, ach níl sin an taithí atá ag an gcuid is mó de himmaríoga. Nuair bhí mise sa céad bliain is scóil, thosaigh méid gimar le bailile lia, agus lean mé roi ar feadh 7 bliana, agus bhí méid craobh na láin ag mainer. Ag an am ceap méid go raibh sé ionach ar fad. Cinse fuair méid go leor taithí le cótálaí difriúla agus ag immert le himmorí eile ag an caidan is airde. Ach tar éis an 7 bliain sin a bhí déanta lo, ní raibh méid bin tanhas. Thosaigh méid immert leis an óscoil freisin agus idir an club chundé agus óscoil bhí méid gnáthach gach mí sa bhliain. Ní raibh méid bin tanhas agus ag an am sin bhí méid cailintach as an fér taithí óscoile. An sin, bhris mé mo chus agus dathraigh gach rud. Thuí mé thar learn le mar cordide bhí saoil sosialt a gom den céad uair. Ní mé gear an faoin am a bhí a gom na bailile lia, ba taithí den scói agus tá an bhróideúil as má amló. Ach imithuairm lean mé a roi mar ní raibh méid smaoinemh, ní raibh an eolas ómláin agam. Orintha bíam ag smaoinemh faoi cad a déanmhá a bheith thar má lean mé a roi, ach inis Tá ansás leis an ra a rinne méid, agus tá mé ansás san áit na bhfuil méid. Rocky méid tríd an próses inis, ach bhí méid géirí ma taithí féin a bhíniú ar dús. So ibre a hain an rud is tábhaach ná go dtéigeann sibh go nathraíonn an próses gach cúpla bliain. Nuair bhí mise faoi ceathraigh, bhí trílacha ann agus cuaí an cuid is mó den himmoríoála an bhrónach. Anis ag lean na troirc ó CLG agus sport na hÉireann, déanann siad bluch tréála. Mar hampla na cáine agus múclaí faoi 30 agus faoi 40 rinne siad 6 seachtain cumógaíocht agus imánathe le cótálaí bailile lia, le himmorí eile ó cluban eile. Bíonn idir 60 nó 8 immoríon agus fáin gach immor an seans céine. Déanann pelnaán an rud céine agus le pel na lads duna buclaí, déanann siad trí blitz difriúla. So brahan sé an sport agus ag an ís agus mar dúirt mé athraíonn sé gach cúpla bliain. Iver dó, chun áite eil sna próséis sin, beidir an bloc tréála nó an blitz, fáin Rooney gach club riomhos agus idir an Cushion Oak agus Bannister an Bhuireann seolann siad arás beirt nó cethir anmanacha. Bíonn rialacha difriúla ag gach club ag leis na Gaelóga go háirithe ag níos is óga, déanann muidíocht Dini difriúla a heolalas seach duna cín difriúla. An sin fáin níos mó himmorí a seans féin, sin an bailach éifigil chun seans á le bailile lia. So sin tharlíonn sin gach ile bliain ó faoi 30 suas. Ach tá bailach eile. Ó ham go ham, closan tú scéaltaí difriúla faoi daoine ag fáil seans eile. An rud le seo ná thuiscint gur pobl an beag é CLG bailile lia. Bíonn daoine ag caint an tám ar fad. Beidir bé réitear agat ag cléamháin, agus feiceann siad immor inneocht fiúne sa forc. Cuirfí siad gléic ar cóide ar bord gundé faoi. An sin tosníonn an córa faoin immor agus beidir fáin siad seans an céad lá eile. Orintha cloiseann tú scaoil faoi immor le scóil beidir. Atá ionach má agus an nádúrtha. Beidir níl siad gimmart le club mar imrann siad le soccer nó sport eile. Ach fós bíonn córa ann agus déanann siad i teangháil leis na múntóirí nó leis an téismóirí a bhanan leis an páiste sin. Ag na híisina níos sinna, tarlíonn an rud céine leis an Rooney agus ag seo cúpla himmorí seach, ach an sin bíonn trílacha ann. Brahan sin ar an gód agus an ís agus athraíonn sé go minic. So ag na híisina an bheag ní bíonn aon trílacha tagann daoine fáin siad an seans céine, ach ag na híisina níos sinna faoi 60 faoi 7 ag bíonn trílacha ann agus peogann siad na himmorí is fearr. Cad atá a club in ann a dhéanamh chun cabhar libh agus chun cabhar leis na páistí sin. So bíonn scéim barcumas ag na Gaelóga leis an foirne faoi 30 ag deireadh seach ar chunas a aonn siad smacht ar fios féin. Déir na himmorí is fearr timpeall na háite go raibh siad sin i gceannas ar fios féin. Cinse bhí cótálaí den scoth acu ach rinne siad a clochta féin gach ile lá taobh muid den seisiún tréála. Ach ná bí burtha, muna fáin tú seans sa céad bhliain
Bei golóir seans eile agus mar dúirt mé an sin bíonn daoine ag gcónaí ag fécint. Tá golóir imreoirí chundé timpeall na tír agus níor imar siad faoi leis an chundé ar curbe. Tá foiinniuh agus an dúthracht cheart agat joí tú na seans agus nábí burtha faoi sin. Tá tú smaoine faoi seo agus burtha beidir faoi an seans sin nó chuna sa fáin tú an fios féin. Aber lom ba mé an leir leat agus plán a chur le chéile. Gur mé agad as éisteach lom iniu agus le ráid mé libh go le san.